Komandu PNTL Munisípiu Dili sei koloka membru sira hodi asegura misa espesiál ba falesimentu Papa Francisco iha Prasa Vatikanu Tasi Tolu. Komandu PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, PNTL Munisípiu Dili simu ona despaxu husi Komandu Jerál PNTL atu koloka membru sira hodi asegura sarani sira ne'ebé partisipa misa espesiál ba serimónia fúnebre Papa Francisco ne'ebé sei hala'o iha sábadu semana ne'e iha Prasa Vatikanu Tasi Tolu. Komandu Munisípiu Dili hetan ona diretivas operasaun husi ita-nia Komandu Jerál, liuhusi Segundu Komandante Jerál. Mai ona iha Komandu Munisípiu Dili para atu prepara planu seguransa ba dia 26 sábadu. Agora realiza iha lokraik iha Tasi Tolu. Ita prepara ona seguransa para atu nune'e ita bele koloka ba iha fatin sira ne'ebé maka ita konsidera hanesan fatin risku sira, ita sei konsidera risku ne'e ita koloka ita-nia membru sira ba iha fatin ne'ebá, i no mós ita sei halo PAM rute iha dalan sira-ne'e, para atu nune'e bele kontrola movimentu transporte sira ne'ebé maka bá, depois ita mós kontrola ba sarani sira ne'ebé maka iha parókia kapitál Dili. Para atu nune'e bele fornese seguransa ne'ebé mak di'ak ba iha ita-nia komunidade sira, para atu nune'e sira bele livre hodi bá tuir misa iha Tasi Tolu sábadu ninian. Kona-ba transporte ne'ebé maka atu bá, sira hotu-hotu tenke bá para hotu iha Tasi Ibun. Ita iha fatin rua, ita rezerva tan fatin ida. Kuandu iha Tasi Ibun ne'e maka nakonu ona, ita sei koloka sira iha aeroportu. Ne'e fatin ne'ebé maka rezerva, kuandu iha Tasi Ibun Tasi Tolu nakonu ona, ita sei koloka sira iha aeroportu. Komandu PNTL Munisípiu Dili hetan apoiu seguransa ba misa iha Tasi Tolu husi Unidade Espesiál Polísia, Batallaun Orden Públika, Unidade Polísia Marítima, Komandu Jerál PNTL, KPK, Eskuteiru no THS THM. Papa Francisco hakotu iis iha segunda loron 21 fulan Abríl ne'e, ho idade 88, iha nia rezidénsia Casa Santa Marta, Vatikanu. No tuir planu sei haloot iha loron 26, tuku 10 dadeer oras Vatikanu. João Carlos, GMN.